Pemirsa, dalam konteks ritual, umat Hindu di Bali sering melaksanakan upacara suci atau karya agung yang bertujuan untuk membersihkan dan menyucikan tempat suci beserta umatnya. Seperti halnya karya Pedudusan Agung dan Tawur Bale Sumpah yang memiliki makna menetralkan segala hal negatif. Hal ini yang dilaksanakan oleh krama Desa Adat Canggu, serangkaian karya Pedudusan Agung, Menawaratna, Mapedanan, Mapeselang, Madasar Tawur Balik Sumpah Madya di Pura Dalem Batur. Karya ini diempon oleh tiga banjar di Desa Adat Canggu, yakni krama Banjar Pipitan, Kayu Tulang, dan Uma Buluh. Ketua Sub Adat Banjar Pipitan, Kayu Tulang, dan Uma Buluh, Desa Adat Canggu, I Nengah Sudarsana menjelaskan, karya ini sudah dilaksanakan sejak sebulan yang lalu, tepatnya pada Rahina Purnama Kesanga, 14 Maret 2025, di mana pada Rahina Purnama Kesanga tersebut dilaksanakan upacara melaspas pelinggih Ida Betara, mendem pedagingan, serta melaspas pralingga Ida Betara. Selanjutnya, pada hari Kamis, 3 April 2025, dilaksanakan upacara mendak siwi, melasti payogan Ida Betara di Pura Dalem Batur, kemudian dilanjutkan dengan melasti di Pantai Batu Bolong. Adapun makna dari upacara ini adalah agar masyarakat memperoleh kesehatan serta memperoleh kesejahteraan. Mangkin titiang nglaksanayang upakara mendak siwi, nglasti ring payogan Ida ring dalem, kénten taler nglantur nglasti ring Segara Batu Bolong. Nika mamargi ngawit semeng niki, santukan pamargi niki makuéh. Minakadi mangkin uusan ring Segara Batu Bolong, mangkin wénten acara mendak agung nika pamargi niki. Kénten taler puncak karya nika pinanggal 12 April 2025, nemoning purnamaning kedasa. Wantah petitan Ida Betara niki sabilang warsa apisan. Nika kemawinan puncak karya niki nemoning purnamaning kedasa pinanggal 12 April 2025 jagi sané jaga rauh. Ida Betara memben tigang rahina, wénten penganyaran, penganyaran kepertama tanggal 13, penganyaran kekalih tanggal 14, penganyaran ketiga tanggal 15, nglantur penyinaban niki tanggal 17 April puniki. Wantah punika, malih pisan titiang matur ring Ida Dané sareng sami i krama, indik pamargi niki sampun mamargi antar labda karya sida sidanidon. Terkait anggaran biaya karya, pihaknya menyebutkan bahwa memperoleh bantuan hibah dari pemerintah Kabupaten Badung, dana APBDes, serta swadaya dari masyarakat. Puncak karya Pedudusan Agung, Menawaratna, Mapedanan, Mapeselang, Madasar Tawur Balik Sumpah Madya akan dilaksanakan pada Purnama Kedasa, 12 April 2025. Andika, Bali TV.